Oke sahabat SPC Project, kali ini kita akan berpetualang lagi. Dan kali ini kita akan mencari obat batuk dari bambu akar. Oke, langsung saja simak seruannya bersama kami. Oke teman-teman, ini bambunya seperti ini. Ini ya, ada airnya, ini kita ambil airnya. Wah, mantap sekali teman-teman. Oke, kita cari di tempat lain karena di sini bambunya kurang banyak teman-teman. Mungkin kita akan cari ke sebelah sana. Oke teman-teman, inilah penampakan bambu akar yang akan kita ambil. Wah, ini tumbuhan jelatang teman-teman. Kalau tersentuh kulit kita akan terasa sakit teman-teman. Oke teman-teman, ini untuk obat batuk ya. Ingat, untuk obat batuk, bukan untuk obat pilek. Korek bos. Oke teman-teman, kita istirahat dulu teman-teman, karena udah capek. Ini nggak lama kita udah dapat segini teman-teman ini. Oke, buat sahabat SPC Project, terima kasih sudah menyaksikan video kita kali ini dan sampai jumpa di video berikutnya.